Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang pada semua. Alright, so petang ni aku nak buat counter review. Okay, sebab ada viewer aku minta aku untuk review counter ni. Okay, dan aku tengok counter ni macam aku tak pernah review dan aku nak review counter ni. Okay, so counter yang aku akan review pada hari ni adalah Sedania. Right, ataupun nama produk dia Sedania Innovators. Okay, Innovator Berhad. Okay, so syarikat ni di bawah kategori telecommunication. Okay, dan bagi aku ini dalam kategori teknologi lah. Okay, so kalau kita tengok Sedania ni, okay, pada hari sebelum hari raya itu ada 10 juta okay, volume. Right, dengan volume pembelian 306,000 dan penjualan 100,292,000. Right, so kalau kita tengok, okay, sebelum apa-apa kita tengok dulu company, okay, Sedania ni. Okay, so kalau kita ini adalah laman web Sedania. Alright, dia punya business lebih kepada telekomunikasi. Okay, kalau dia ada bukan setakat telekomunikasi, dia ada green tech, okay, energy efficiency solution, micro hydropower turbine. Okay, so ini adalah nama web bagi Sedania lah. So korang boleh tengok. Okay, apa-apa sebelum melabur korang kena tengok dulu. Okay, laman web bagi sesuatu syarikat. So apa yang kalau kita tengok quarter report untuk Sedania, alright, the latest one dia mengalami kerugian 7.3 juta. So dari segi quarter report agak kurang, okay, kurang memberangsangkan. Okay, kalau kita tengok revenue dia pun tak terlalu besar, okay, hanya sekitar paling tinggi 6.1 juta. Okay, dan sekarang ni revenue 2 juta dengan kerugian dia negatif 7.3 juta. So dari segi quarter report agak kurang menguntungkan. Okay, syarikat ni syarikat yang rugi, okay, dan rugi dia rugi besar. Right, the latest one. So kita dia announce 25 bulan 5. So paling command 3 bulan akan datang, mungkin akhir bulan 5. Right, quarter report next akan diumumkan. So kita tak tahu lagi lah. Alright, so kita tengok sikit technical chart untuk Sedania. Secara kasar dia aku kurang berminat dengan chart Sedania. Sebab apa? Pergerakan dia ataupun kenaikan dia tiba-tiba. Kalau kita tengok daripada bulan start daripada bulan April, okay, April 2020 kat sini, okay, sehingga cukup setahun, okay, dalam lingkungan 2014, okay, 14 April 2020 hingga 14 April atau 15 April 2021, okay, pergerakan Sedania hanya bergerak secara sideways saja sebelum dia breakout, okay, sebelum dia mempunyai volume yang amat besar. So, kalau kita tengok ni adalah satu candle yang amat besar, okay, candle hijau. Alright, sekejap ya. So kalau kita boleh tengok ni adalah resistance, pecah resistance, paling kuat resistance adalah pada area sini, okay, pada area sini. Okay, kalau kita tengok dia pecah beberapa kali resistance ni tapi gagal untuk pecah. Okay, so dia pecah sekali tapi gagal untuk sustain, dia turun balik. So ini adalah resistance pada 17 sen setengah. Okay, adalah resistance paling kuat sebelum dia membuat satu breakout, okay, memecah beberapa resistance. Okay, memecah beberapa resistance. Okay, so selepas dia buyer interest, okay, sehingga setinggi dia naik sehingga setinggi 45 sen setengah dan tutup pada 40 sen. Selepas itu selling pressure, okay, selling pressure berlaku. Alright, so kalau kita tengok dia pecah, okay, dia pecah RBS dia pada 27 sen, dia turun sekitar paling command pada 22, okay, pada 22 sen setengah, okay. So ini adalah RBS dia dan dia turun bawah pada RBS sebelum dia pecah balik ke 27 sen RBS dia dan tutup pada 31 sen setengah. Right, so kalau kita nak tengok potensi, okay, syarikat atau potensi counter Sedania, okay, aku lebih suka kepada penggunaan indikator, right, MACD. Right, kalau kita tengok MACD, kalau kita boleh tengok,
Okay, di area sini ada dah okay, kekuatan. Alright, dia ada kekuatan di area sini. Okay, so di mana dia berada di atas kosong, di mana harga berada di atas kosong, okay, bermaksud ada potensi untuk dia bergerak naik ataupun cuba membuat kenaikan yang tinggi. So sekarang ni dia agak tinggi. Okay, kalau kita nak tahu sama ada dia tinggi atau tidak, kita pasang RSI dan stochastic. Okay, RSI dan stochastic. Okay, kalau kita tengok RSI dan stochastic, okay, harga, okay, sekarang ni berada di area normal bagi RSI, tapi dia pernah naik sehingga kita tengok berada di overbought, okay, tinggi kat sini. Alright, so sekarang ni harga bergerak naik, okay, dengan stochastic sudah melepasi, okay, berada di area normal juga, okay. So kalau kita boleh buat kat sini lagi, kalau kita boleh detect sebarang, ya, kalau kita tengok kat sini dia ada kenaikan, ya, dari segi harga saham. Okay, kalau kita tengok di area sini, okay, kalau siapa-siapa yang boleh detect, okay, RSI sudah menunjukkan, okay, pergerakan menaik. Okay, kalau kita tengok di area sini dan di area sini pun nampak naik. Right, so lepas itu dia terus naik dengan harga saham yang bergerak secara normal saja ataupun secara sideways. Okay, so itu potensi bagi Sedania. Right, so kalau Sedania ingin naik, okay, dia ada kekuatan, okay, cuma dia dah terlalu tinggi, ya, okay, terlalu tinggi untuk dia naik. Okay, so weekly, right, so weekly pun dah naik atas. Okay, sekarang ni dia berada di overbought bagi weekly. Okay, dan monthly juga, okay, sudah berada di atas, okay, RSI dan stochastic, dan dijangka berkemungkinan, okay, ini hanya kemungkinan saja, okay, ada kemungkinan dia akan turun sehingga 27 sen. Okay, so itu adalah, okay, jangkaan, okay, hanya jangkaan, dia berkemungkinan akan turun di sini. Right, kalau dia nak naik, dia kena melepasi 40 sen. Okay, dia kena cecah 40 sen. So ada kekuatan untuk dia naik. Right, so memandangkan RSI, kalau kita tengok RSI sudah menghampiri overbought, okay, dan cangkuk di stochastic ni, okay, menurun, ada potensi bahawa harga saham ni akan turun serendah berkemungkinan 27 sen. Okay, 27 sen adalah RBS dia. Okay, so kalau dia berjaya 27 sen dan dibuat candle reversal, itu bermaksud dia akan membentuk satu higher low. Okay, ada kemungkinan Sedania akan bergerak naik. Okay, so itu saja, okay, untuk konten Sedania. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.